Dulce tormapüsse. Ja ma ei teagi, mis moodi magab seal linnukene oksa peal, kui niimoodi räuskab ja kollaseid lehti toksib akna klaasile. Sügistormid on saabunud. Ja mina oma suur puhastus saadetega, te vaatate mehed, naised ja maailm ja mina olen Mailis Laanemäe. Oma suur puhastus saadetega olen jõudnud madala sageduslikelt nii öelda negatiivsete emotsioonide väljal kõige lähedamale murdepunktile, milleks on siis uhkus. Uhkuse sagedus. Sealt ülespoole algab juba selgem ja helgem ja kergem teekond. Aga uhkus on see kõige viimane, mis meid ajab uppakile. Aga enne veel, kui ma alustan uhkusest. Kallis Külli Malm ja Eha Kägu ja Anne Kauder ja Maiu Lain, ma tänan, ma võtan kõik need sünnipäeva kingitused ja tervitused ja annetused sama suure südamega vastu, millega te nad teele minu poole panite. Aitäh! Ja nagu öeldud, me jõudsime uhkuseni. Enne veel, kui ma päris sellest uhkusest alustan, mul on peas kummitab üks selline lugu, mis tahab nagu välja rääkimist praegu, sest et ma küll olen ühes saates ta ära rääkinud, aga seoses nende suurpuhastu saadetega ta tuli mulle uuesti ja uuesti meelde. Juu, ta siis küsib, et Mailis, palun räägi mind veel kord. Elas kord üks liiga hea mees. Ta oli kohe nii hea, et no mitte keegi ei saanud temaga koos elada, sest et ta oli liiga hea. Kui keegi tuli tema juurde küsima, et kuule, sul on seal, ma ei tea, seda teist või kolmandat, kuule, mul on seda rohkem vaja. Annaksid ehk ära. Ja liiga hea mees võttiski kätte ja andiski, mida tema käest küsiti. Ja ühel päeval see liiga hea mees jõudis isegi taolisse olukorda, mil ta tuli koju ja astus tuppa sisse töölt tulles ja vaatab, kes tema naisukesega seal voodis on, tema enese kõige parem sõber. No aga mida teeb üks väga hea mees, kui ta leiab oma parima sõbra oma enese naisega tiiba ripsutamast? See kõige parem mees vaatas ja ütles siis, kallis, kui sa oled oma valiku teinud ja tema meeldib sulle rohkem, siis nii olgu. Ja nii läkski, ehk siis liiga hea mees andis isegi naise käest ära nii öelda ja isegi tema oma enese lapsed ei mõisnud oma liiga head isa. Isegi nemad koolist tulles rääkisid, et kuule, sa oled mingi imelik, sa annad kõik asjad ära, magamistuppa on kolinud su enda parim sõber. Ja üleüldse sa mängid isegi naabri lastega rohkem, kui sa mängid meiega. Noh, liiga hea isa siis ütleb, et noh, aga teie ju ei tahtnud mängida, aga naabri lapsed tulid. No ilmselt ka naabri naised tulid ja palusid ühte koma teiste kolmandat, kuule, kas sa tooksid meile vett või parandaksid mu katuse ära või remondiksid auto ära ja loomulikult, kui on liiga hea mees ja käed õige koha pealt kasvavad, siis ka naabri naise palved said ju täidetud ja naabri lapsed said mängitud ja nii edasi ja nii edasi. Ja ühel päeval see sama tema enese naine
kes oli nii-öelda juba kahe mehe pidaja justkui seal kodus, nentis, et kuule, sa ei ole ikka normaalne. Sa ei ole normaalne. Et koli õige välja. Liiga hea mees kuulaski oma naise sõna. Pakkis siis asjad kokku ja asus teele. No kuhu poole tal oligi nagu üldse suund võetud või kuhu saakski liiga hea mees minna? Eks sinna mägede ja kloostri poole, sest et kodu tal ju enam ei olnud. Süüa tal justkui ei olnud. Isegi oli oma enese lapsed olid ta nii öelda hüljanud, sest et ta oli liiga imelik isa. Ja koputas siis üleval kloostri uksele ja küsis ulualust. Ja noh, klooster kui selline võtab ikka teelised vastu. Ja asuski see liiga hea mees siis kloostris elama, seal toimetama, ehitama ja parandama ja süüa tegema ja koristama ja kõike seda, mida kloostris tuleks justkui nagu teha. Ja ta tegi seda kõige parema inimese, kõige parema munga tiitli alusel. Ja isegi kloostri muud tegelased silmasid, et kuidas see saab võimalik olla. Üks inimene oskab teha 1000 asja, kõik tal tuleb välja, kellegagi tüli ei nori, kõik talle meeldib, millegi vastu ei vaidle, ei võitle, ei tõesta, ei ründa, ei ülista, ega ei põlasta. Kuule, huvitav, kas ta on nagu päris munk kohe, nagu valgustumise viimase astme peal. Et niivõrd kerge on temaga, niivõrd lihtne on temaga. Ja mitte mingisugust tängi, stressi, pinget, probleemi pole temaga. Ta on nagu päriselt üleni headuse kehastus või? Lõpuks, kui kogu klooster oli üle värvitud, kõik oli ära remonditud, viimane kui kloostri ahjud oli ära pühitud, korda sätitud ja klaasid oli puhtaks vuntsitud, ja köögi nõud oli säravaks lihvitud, siis ei jäänud tal muud üle kui kloostri ümber asuv Shen aed korda teha. Ja ta tegi seda aastaid ja aastaid ja aastaid. Kivi kivikese haaval paigutas ta just kui nii öelda Shen aia kohaselt väga sügavasse tasakaalu ja harmooniasse ja kõik rändurid, kes käisid seal aias nii öelda mediteerimas, istumas, mõtisklemas, nad imestasid, et nad ei olnud mitte kuskil mujal niivõrd kõrge iluga ja sügava rahuga harmooniat kohanud kui selles aias seal, mille aednikuks oli siis see liiga hea mees. Ja isegi kõige kurjema kehastusega vaimud panid tähele, et see mees seal särab. Ja ta on valgustumise, klaaristumise, jumalikustamise niivõrd lähedal, et kuidas see saab võimalik olla, et seda juhtub üli harva maises kehastuses maa peal. Isegi kõige saatanlikumad, kuratlikumad ja kiuslikumad vaimolendid võtsid ta siis ette, et seda ei saa olla, et sa oled tulnud maa peale kehastuma ja siis sul õnnestub see valgustumine seal samas oma füüsilises ihus.
Midagi peab olema selle mehega ikkagi kuskilt poolt valesti. Ta on küll juba oma kerguses peaaegu läbi paistvaks muutunud, et peaaegu tuul puhub temast läbi ja kloostrikülalised ei märkagi teda seal aias. Selle pärast, et ta liigub ringi kui õhkõrn läbipaistvus. Aga miks tal ei õnnestu siis see viimane aste, see viimane hetk üleminekuks? Jäid need kuratlikud olendid siis sinna puude võrasse jälgima. Me peame tähele panema, mida me ei pane tähele. Miski jääb meil kahe silma vahele. Jälgisid need kuratlikud tegelased aastaid. Ja siis tuli see, mida nad ootasid. See üle aastate kõige trotslikum torm, mis sai alguse kõige leebemast lõunatuulest. Pillutas ta neid oksakesi ja lehekesi sinna väga hea mehe kõige rahulikumasse aeda. Ja nad märkasid selle mehe kõige nõrgemat kohta. Ta käis liiga innukalt oksakesi lehekesi koristamas ja tal oli natukene kõver nägu peas. See tähendab seda, et miski talle siiski ei meeldi. Aga kui sa oled valgustumise teekonnal, siis sa ei saa ju ometigi lubada sellise madala sagedusliku ilminguga meeleseisundeid, milleks on nagu paha meel. Sulle nagu ei meeldi miski ja nad proovisid aru saada, mis talle ei meeldi, mis on see, mida me peame juurde talle võluma, et ta langeks madalamale tagasi. Ja kui mees seal oma trotsis näoga korjas lehikesi, oksakesi ja okkakesi ja käbisid ja kõike seda paha, mis see tuul laiali tema aias lennutas, siis nad said aru, et tegemist on perfektsionismiga. Ja loomulikult nad korraldasid seda juurde. Korjasid terve mägedes asuvad kõik käbid ja okkad ja lehid ja prahi kokku ja sajatasid selle liiga hea mehe šennaeda maha. Ja siis juhtus see, mis juhtuma pidi. Liiga hea mees vihastas. Tema ju peab ju selle kõik ära koristama. Ja tema ülima perfektsionismiga sätitud liivaterakesed ei ole enam selles reas. Ühesõnaga ei saanudki see liiga heas mees valgustatuks, vaid langes tagasi maises kehastuse hukatuslikku põrmu. Ja selleks osutus tema viimasel astme eksimus, milleks oli perfektsionismi ülistus. See on väga ligilähedane sellele samale uhkuse sagedusele. Vot selline lugu tuli mulle meelde. Aga lähme uhkuse juurde, kallis uhkusekene, kallis mailise uhkusekene, ju tegemist on ju suurpuhastus saatega siiski. Nii. Uhkus. Me mõistame uhkust väga erinevalt. Kuid
uhkuse emotsionaalne tunne, mis läheb käitumis ja iseloomu vormi, annab ilminguid, on see, et teistega suhestutakse mõnitavas keeles, irvitavas keeles, halvustavas keeles, põlastuslikus keeles ja suurustavas keeles. Tuleb tuttav ette, jah? Ei noh, sina küll seda kooli ära ei lõpeta. Midagi taolist. Ei noh, ära unistagi. Selliseid palganumbreid sina oma konto peal mitte kunagi nägema ei hakka. Eluvaade ette poole, noh, nii-öelda, kuidas ette poole elu nähakse, on see, et on allutav, käskiv ja kamandav vorm. Sina lähed sinna kooli õppima, kuhu mina ütlen, kuhu sina pead õppima minema. Sest et sina ise oled ju nii loll, et sa ei tea isegi, mida tuleb tänapäeval õppida, et üldse oma eluga toime tulla. Ehk siis allutav, käskiv ja kamandav. Mina tean, mis on mulle kõige parem, sulle parem, ühiskonnale parem ja üleüldse sa, sul ei ole seda pea nupukeski seal kaela otsas, millega sa oleks võinud üldse seda välja mõelda, mida mina kõik olen välja mõelnud. Ja lõpeks, kuhu see kulgeb kõik? No, uhkus ajab upakile on üks vanasõna jaa, aga see upakile jõudmiseni on ka selline hea teekond, on lihtsalt see, et kulgemine on üles ehitatud inflatsioonile, milleks on siis laiaulatuslik inflatsioon, ehk siis suuruse hullustus. Ühel hetkel, kui sa oled jõudnud selle madala sagedustel ikkagi nii öelda, sa oled jõudnud häbist kõrgemale, sul ei ole enam häbi. Sul on süüst oled kõrgem, sa ei ole eriti süüdi. Apaatiast oled kõrgem, sul ei ole enam eriti meeleheidet ja lootusetust enam ei ole. Melanhooliast oled kõrgem ja siis leinast. Sai kahetse enam suurenisti mitte midagi, siis sa oled jõudnud hirmust üles poole, sul ei ole enam väga hirmu, homne ei ole enam hirmutav, homne on juba võibolla huvitav, siis sa oled jõudnud ihast ka üles poole, sest sa ei klammerdu enam, sa oled võibolla jõudnud juba endaga sina peale ja kui sa oled endaga sina peal ja siis sa... Noh, sa ei ole ka pettund enam endas, sest et sa, noh, sa saad endaga väga hästi juba nagu läbi, just kui, jah. Ja ütleme nii, et viha on ka juba nii öelda tasakaalustumas, nii öelda balanseeritud koguses on sul seda viha ja kättemaksu peale väga enam energiat ei kulu. Seega sa oled juba, no, nagu ma ütlesin, sageduslikumalt hertsides käib need, iga selle sageduse juurde on oma hertside vahemik, kui sa viibid, nagu raadiojaamal, seal sageduse vahemikul viibid, siis seda juttu sa sealt kuuled, kui sa viibid. Nii, ja jõudsid siis sealt nii öelda juba üles poole ja uhkuseni. No loomulikult, kui sa oled häbist vaba ja süüst vaba ja apaatiast vaba ja melanhooliast vaba ja ihast ja vihast oled vaba ja klammerdus, mis ei ole, pettumust ei ole, loomulikult sa hakkad tundma ennast võimekana, nagu suuremana, aga endiselt on see samane viimane aste, milleks siis sellest muinasjutus oli just kui see perfektsionism. Ehk siis juuksakarva lõhki ajamine. Siis uhkus ongi see, et sa jõuad suuruse hullustuseni. Kuna sul hakkab hästi minema, siis sa saad endale lubada nii mõndagi. Su autod lähevad järjest uhkemateks, uuemad margid, uuemad, ma ei tea, sisud ja vormid ja kõik sellised.
Su telefonid on viimase riided lähevad järjest sellisemaks. Ja su korterid lähevad suuremaks, su majad lähevad võimsemaks ja su firma, noh, nii öelda, seal hakkad jõudma ka ärisektorisse kohale, sa hakkad ise tasakesi midagi rajama, sest sinu see ise endale jõudmine on lähemal, aga nagu ma ütlesin, kui sa jääd uhkusesse kinni, ja pead seda armastuseks, seda allutav, käskiv, kamandav, et mina tean ja ülejäänd on lollid. Ja nii on see kõik aeg olnud. Noh, suurenisti näiteks ka Eesti poliitmaastik asub sellel samal sagedusel. Ja kuhu nad siis pärale või kohale jõuavad, ongi see, et ühel või teisel ajal kogu nende lugu läheb uppakile siis. Ja lugu ongi selles inflatsioonis, ehk siis selle suuruse hullustuses. Kõik aega on vaja rohkem. Rohkem raha, rohkem seda, suuremad majad, suuremad fondeid, suuremad seda teist või suuremad laenud peale. Kõik selline. Ehk siis see uhkus ja ahnus on see tasand. Ja see mõtted, mida Jumal sinust arvab, siis selle koha peal sul on üks kõik, mida Jumal sinust arvab ja sinu tegemistest. Sest et uhkuse tasandil sa ei ole veel oma enese jumalikusega. Sa oled oma enese sisemise väe ja võimuga veel, aga sa ei oska oma väge veel sõna otseses mõttes nii öelda headuse teekonnal juhatada, vaid sa teed läbi seda uhkuse sageduse. Ja loomulikult vägi on, sul on energiat rohkem seal ja see tähendab seda, et aga kuna kui sulle anda kätte liiga võimas masin, aga sul ei ole juhtimisoskust veel, siis ühel päeval sa leiad ennast ikkagi kraavist, selle pärast, et sa kipud kihutama. Sa tahad redeli astmel hüpata tohutuid astmeid ilma vahepulkasid kasutamata. Ja kuna sa lähed väga kiirel, noh, nii öelda suuruse hulluse teekonnal ja sa jätad vaheastmed vahele, sa tahad ülema varju just kui hüpata. Sest et nagu ma ütlesin, et miks sa sellest uhkuses jääd nagu hästi pikalt ja aastaid, miks sa ei lähe sealt ülespoole juba sellesse samasse vaprusesse või neutraalsusesse või teotahe ja valmisolekusse, mis on need järgmisemad kõrgemad sagedused, miks sa jõua seal õnne, rahu, rõõmu, armastuse sagedusteni, mis on veel üleval pool olemas, miks sa jääd pikaldaselt oma uhkusesse, on see, et mõni allpool asuv sagedus on veel vast võtmata ja lahendusi leidmata. See ongi see sama lugu, et miski alumistest sagedustest, süü, kadedus, viha, ihalemine, suurenisti on ihalemine, seotud selle sama uhkusega, need on hästi suured. Sa ihaled ongi see, et ihalemise sagedus oli see, et sa lood endale illusioorse muinasjutu ja läbi selle suurustava uhkuse rolli lähed seda korda saatma. Suursugused kinnisvara arendused lähevad nende kohtade peale väga, väga uhketesse krahhidesse ja pankrottidesse. Just nimelt sellel viimasel redeli pulgal, mil tegelikult üle selle minnes tasakesi juba harjutades nii öelda oma inimeseks olemise headuse teekonda.
siis sul õnnestuks noh, sellele päris maisele võimalikule küllusele lähemale. Aga sinu küllus lõpeb tavaliselt pankroti, krahhi, suurte võlgade, kohtu nii-öelda teekondade ja ego, noh, kuna sa teed seda veel läbi selle ego, aga ego ju kasutabki kõike neid madala sageduslikke maske, et elus püsida, et ellu jääda, kui mingid lõpetamata lood on veel negatiivsete madala sageduste foonide peal sinu sees protsessimas, siis sulle ei õnnestu väga üle järgmistele redelipulkadele asuda, ehk siis kõrgematele sagedustele nagu rohkem kui minuti või paari tunni kaupa pürgida. Sul on aimu sekundite kaupa sa tunnetad ära tegelikult juba võimalikused. Sekundite kaupa on sul seda teotahet ja valmisolekut ja neutraalsust ja vaprust ja julgust. Aga need kaovad nagu virmalised või nagu vikerkaar. Sa näed, aga ei küüni. Sest sa ise ei ole võimeline veel vikerkaart looma. Selle pärast. Nii, nüüd ma pöördungi selle sama ilusa kauni Mailise uhkuse poole, mil Mailis on olnud. Kas ma on mõnitav olnud? Võimalik, tunnistan. Kas ma olen irvitav, halvustav, põlastav, suurustav olnud? Kindlasti mingisuguses pahas tujus olen nii mõndagi oma suust välja ajanud. Nii, kas suuruse hullus on mind tabanud, külvanud ja võimalik? Sest ma tean, no ja ma tean, vaata see, et sa turumajanduslikus, sa tead, et mida uhkema korteri sa võtad, mida uhkemad riided, mida uhkema salongi sa avad, mida uhkemat massaasi sa pakud, mida ta, siis alati leidub sinna ju turgu. Ja nii oli. Nii, kas eluvaade ettepoole on allutav, keskiv, kamandav? Ma pean minema selle koha pealt veel sügavasse tunnetamisse. Aga teate, kui ma ühel päeval selle ihaluse saate ära tegin, ja mõnda aega jälgisin enda sees, et vaata, suur puhastusega on see asi, et kui sa ta välja ütled ja nii-öelda välja paned, just kui nina ette paned, siis sa hakkad teda nagu selgemini nägema. Et selle koha peal ma tahan veel ära rääkida, mis peale ihaluse saadet minu silmade ette nagu ilmus, mida ma ei olnudki väga täheldanud enda puhul, oli see, et näiteks kui sul on keegi, keda sa ei saa aastaid enda peast välja. Nii öelda, et oli kunagi nii ilus suhe ja ikka seda kummitab su peas, sa ikka mõtled ja tunned neid tundeid ja ootad ja igatsed seda salaja ja see ihu ja see keha mäletab teda ja tema puudutusi ja tema lõhna ja tema suudluseid ja ma avastasin, et see on ihaluse sagedus. See ongi see, et sa oled klammerdunud enda välja mõeldud idealismi roosa mulli sisse ja sinna roosa mulli sisse sa oled loonud, noh, siukse muinasjutu, et noh, ühel päeval ta ju tuleb. No ja ühel päeval ta ju helistab, ühel päeval ta ju kirjutab selle kirja, no ühel päeval ta ju, ma ei tea, tuleb nende lilledega või ma ei tea, selle sõrmusega või noh, nii öelda, et ühel päeval ta saab aru, et teised naised ei kõlvanud talle, et mina ainult kõlvasin talle. Sul on siukene roosa mull ja selline muinasjut seal sees. Ja loomulikult sa ei saagi teda ju peast välja, sellepärast, et sa oma roosa mulliga elad
ihaluse sagedusel. See inimene on ammu omal teekonnal, ammu pere lapsed, ta ei mäleta isegi su nime enam. Aga sina, kuidas ma ei saa teda oma peast välja, ta on vist minu hingesugulane, ta on vist minu kaksikleek. Kaksikleekidel ongi selline teekond, et nad aastaid eraldi elavad ja lähevad oma teekonda ja siis ühel päeval nad saavad ikkagi kokku. Teate, ja noh, siis on veel sul selline muinas jõud seal peas, et noh, ühel päeval ta tuleb juukse taha ja ta palub põlvini vabandust kogu nende lolluste eest, mis ta tegi ja nende aastate eest, mis on raisatud, mil me ei ole olnud koos. See on ihaluse sageduse idealismi muinas jõud. Elu on ammu edasi läinud. Seda suhet, seda inimest, kes kunagi oli selles suhtes, seda ammu enam ei ole, aga on olemas sinu idealismi muinasjutt. Ja sina oled selle muinasjuttu nagu iga päev sa paralyseeritult, ehk nagu sa oled ise enda hüpnoosi johver, sest et sa usud sellesse, noh, sa oled pannud sinna kogu oma elu olulise energia ja loomulikult ei saagi su ellu justkui keegi päriseltki tulla, keegi järgmine inimene ei saa sind märgata, sest et sa oled nagu klaasistunud kaunitar oma muinasjutus, mis kunagi teoks ei saa. Noh, te teate neid, ma endiselt ootan oma seda printsi valgel hobusel ja ühel päeval ta ju tuleb. Ja siis sa sured ikka nagu vanatüdrukuna. See viitab kõik ihaluse sagedusele kinni jäämisel. See on idealismi väljamõeldud illusioorne muinasjutt, milles sa oled ise ennast sisse hüpnotiseerinud ja su keha ja su vaim on nagu paralyseeritud, ehk siis sa oled sellega üleni orjastatud. Kogu su energia hoiab üleval seda muinasjuttu. Vot selline. Ehk siis täna praegu tuli just saade nagu isegi meenutades ihaluse sagedust. Ja uhkuse sagedust. Nii, aga pöördume siis veel kord kallismailise uhkus. Ilmuta ennast. Näita mulle ennast. Ma olen sind näinud, ma olen sind kogenud. Ma olen sinu ja ma olen suuruse hullustusega ka ilmselt mõningat aega tegelenud. Ja kas ma olen valmis... Kas ma olen küpse? Kui ma olen seda märganud, siis järelikult sellest välja astumine, sellest ise enda minaga edasi minemisel on nagu nii lähedal. Nii lähedal. Ma arvan, et see ei ole ilmvõimatu. See on täiesti võimalik öelda hüvasti praegu, nüüd ja kohe mailise enese uhkusele. Mul oli sinuga lahe, mul oli sinuga tore, see kogemus oli elamist väärt, ma tänan ja ma mõistan ja jään sügavasse empaatiasse nende inimeste suhtes, kes endiselt on teekonnal veel uhkuse sagedusel ja küpsemisel ja kulgemisel. Kui ülad läksid niimoodi alla poole kohe. Nii hea, et see alumine pool, need madala sageduslikud foonid on nüüd läbi vaadatud järjest. Kui sind see saade meeldis, köitis, sobis, sa tead kedagi väga uhkad, kellele seda saadet edasi saata, siis saada talle see saade, sa saad kommenteerida.
sa saad jagada ja sa saadad ka ise Mailise saateid toetada. Mailise enda kontonumber on peaaegu iga saate juures olemas. Ja nii lihtne see ongi. Mina toetan oma enese sisekaemusega, teen need avalikud saated videotena, mida Mailis tegeleb kodus oma endaga. Oma enda maiseks teejuhiks olemise rolliga ma pean iga päev endasse siinsemas kaameras just kui nagu peeglisse vaatama, mõtlema, tunnetama ja teoorias praktikasse viima. Ja seda juba nüüd. Jaanuaris saaks siis 3 aastat täis. Ja järjest huvitavamaks läheb. Ma arvasin, et kas ühel päeval saavad inimese saated otsa. Tead, te, inimene ei saa mitte kunagi otsa. Ehk siis inimese võimalik maine kehastuse areng on lihtsalt niivõrd kõrge potentsiaaliga, et ma ei näe neid alumisi redelipulki. Ja heal juhul, kui ma nagu mõistvalt suhtun, siis ma näen alumisi. Ma tänan ja kohtumisten juba järgmistes saadetes. Milleks on siis järgmine sagedus, mida ma tahan juba hakata tasakesi vastu võtma ja lubama ja blokeeringud ja eitused maha võtta on siis vapruse, julgus ja neutraalsus ja teotahe ja valmisolek ja kirgus ja rõõm ja naudingud ja seal on veel huvitavaid sagedusi väga kõrgete sagedusteni välja. Ehk siis saated lähevad järjest kergemaks, külluslikumaks ja säravamaks. Ma tänan. Hüvasti, kallise Mailise uhkuse kene.